Tere õhtust, head vaatajad! Käes on detsember, on käes juba jõuluaeg ja kristlik maailm valmistub jõulupühadeks, millel on ristiusus üsnagi kindel ja selge sõnum. Samal ajal aga me elame ajal, kui tegelikult maailma on erakordselt rahutu. Ta ei ole enam aastakümneid olnud nii rahutu, kui ta on täna. Kuidas seda rahusõnumit ja ka üksteise mõistmise sõnumit üles leida tänases erakordselt rahutus maailmas? Kuidas leida rahu ise endas, teha rahu ise endaga, maailmaga ja leida üles need väärtused, mis aitavad meil neid raskeid aegu üle elada? Sellest me räägime täna Eesti Evangeelse Luterliku kiriku peapiiskopi Urmas Viilmaga. Tere tulemast ja ilusad advendi aega teile samuti. Ma tean, et see on väga töörohke teie jaoks ja teie ametivendade ja õdede jaoks. Aitäh ka siia saatesse kutsumast. See aeg, mis praegu algas, advendi aeg siis või jõuluootuse aeg, on muidugi töörohke, aga see on selline aeg, mis on ka väga ilus. Ta on ilus ka sellepärast, et inimesed ise tahavad olla sel perioodil aastast ka ilusamad, avatumad, rõõmsamad. Vähemalt kõik püüavad selle poole. Ja kui kõik ühe asja nimel vaeva näevad, tahavad olla paremad, kui nad võib-olla muidu on, siis on ka tulemus parem ja jõulud saabuvadki märksa ilusamatena kui võib-olla mõni muu aeg meie aastast. Me räägime täna ja ehk pöörame muude küsimuste hulgas loomulikult rohkem tähelepanu religioonile, religioonidele, mida maailmas on tegelikult üsna mitu, mida siis nimetatakse niisugusteks globaalseteks religioonideks. Kõige suurem nendest jätkuvalt on kristlus. On tehtud üks päris huvitav uurimus kunagi siis 20. sajandi alguses 1911 tehti üks niisugune loendus ja teine samasugune viidi läbi aastal 2011, ehk siis täpselt 100 aastat hiljem. Ja mida me näeme, et kuigi üsna palju ehk tänapäeval räägitakse maailma sekulariseerumisest, ehk siis usust, kas nüüd taganemisest, aga ühesõnaga selle tähtsuse vähenemisest ühiskondades, siis kui me vaatame neid inimesi, kes aastal 1911 tunnistasid, et nad on kristlased, see arv oli tegelikult alla miljardi, see oli kusagil 668 miljonit ja 2011. aastal tunnistas ennast kristlasteks maakera elanikkonnast 2 miljardit 180 miljonit inimest. Ehk siis tegelikult üks kolmandik ka täna maailma elanikkonnast identifitseerib muuhulgas ennast ka kristlastena. Muidugi me peame tunnistama seda, et ka maailma elanikond on selle aja jooksul umbes sama palju kasvanud, nii et vähenemist kristlaste puhul kindlasti ei ole toimunud. Küll on aga ilmselt kristluse kui niisuguse religiooni tunnistajate osatähtsus ümber paiknenud maailmas. Jah, kui te enne ilusti alustasite ja rääkisite sellest rahust, mida me januneme praegu keerulisel ja pöördelisel ajal, siis ja et kuidas leida seda rahu oma hinges, siis me teame ka, et inimesed, kes oma üksik küsimustega ja oma isiklike probleemidega
kokku puutuvad, kui nad vaatavad probleemile ainult iseenda kontekstist, siis see probleem kasvab neil üle pea ja tuleb ahastus peale. Mida kaugemalt hakata vaatama, seda helgemaks pilt läheb ja seda paremaks pilt läheb. Ja seda olen ka mina rääkides Kristusest. Aga sageli öeldakse meile, et maailm on tegemas täielikku pööret, Kristus kahaneb ja see on see, mida inimesed võib-olla tunnevad, elades siin Eestis või elades ka Euroopas. Samal ajal see, mida te ütlete, tegelikult ei ole terve ajaloo jooksul Kristus pöördunud või see kasvutrend pöördunud kahanemistrendiks. Et tõesti 2,2 miljardit tänasest 7 või 7,1 miljardist maailma elanikkonnast on olnud kogu aeg kasv, aga muidugi tuleb nentida, et kasv on ka teistel religioonidel. Ja see nüüd on seotud tõepoolest sellega, et maailma elanikkond kasvab ja Euroopas vähem kui Aasias, mis mõjutab ka religioonide kasvutendentsi ja muidugi tuleb olla aus, kõige kiiremini kasvab praegu mitte kristlus, vaid islam. Samas ka see ümberpaiknemine, millest te kenasti rääkisite, et ma olen vahel, eriti kui ma noortega räägin, ma olen ikka öelnud, et kui vaadata Jumala perspektiivilt, niimoodi vaadata seda maakera, siis kas Jumalal peaks olema vahet, kas Eestis on kristlased ülekaalus või hoopis Koreas või Namiibias näiteks. Või no, Koreas nad veel ei ole, aga Koreas väga, väga kiiresti kristlus kasvab. Aga kui ma siin nimetasin Namiibiat või Lõuna-Aafrikat näiteks, siis seal on tegemist selgelt kristlike riikidega. Ja Namiibia puhul, kus ma olen ka ise käinud, on veel eriti huvitav, et tegemist on luterlike riikidega. Et Namiibia, kus 70% elanikkonnast on luterlased. Ja võiks siis öelda, et Namiibia, kuhu me omal ajal saatsime oma missionäre, just, on täna luterlik ja Eesti kohta me enam seda võib-olla öelda ei saa, kui me usume rahvaloenduse andmeid. Et meil on muidugi luterlik taust ja meie kultuur on selgelt protestantlik ja luterlik. Aga kui me räägime liikmeskonnast, kes kuuluvad kirikusse, siis on Namiibia luterlikum ja kristlikum kui Eesti. Nii et Jumalal ei tohiks olla tegelikult vahet. Tema peaks muretsema, et kuidas üleüldse tema järgijate arv siis kasvab ja sellega seoses võiks öelda, et kõik on päris hästi. Et lihtsalt see kasv ei toimu enam Euroopas või nii-öelda vanas maailmas, nagu me ütleme, vaid toimub kuskil mujal. Kuulates ja lugedes seda materjali, mis ilmus ka ajalehes Postimees, see oli üks uuring, mida tehti Eestis ja mis ka teie kirikukonverentsil ette kanti, et seal oli küsitud sellist küsimust, et kas te usute Jumalasse. Et ütelge, kas ja kui võrd peate seda vastust adekvaatseks, mida inimesed ütlevad? Jah, see küsitlus, millele te viitate elust, usust ja usuelust, mis viidi läbi selle aasta kevadel. Saar Poll oli Eesti kirikute nõukogu tellimusel selle korraldanud ja küsitlus on väga tõsiselt võetav nagu kõik teised sarnased sotsioloogilised küsitlused. Ja sealt selgus tõepoolest, et jumalasse uskujate arv, see oli väga huvitav muuses, jumalasse uskujate arv on suurem kui kirikusse kuulujate arv. Yeah. Ja kui te küsite, et kas kõik need inimesed on kristlased, siis peab tõele au andes ütlema, et tõenäoliselt ei ole. Samas seal see küsitlus lükkas ilmselgelt ümber selle väite, mida vahel niimoodi linnalegendina me ise oma riigi, oma rahva kohta armastama öelda, et eestlased on kõige vähem usklik rahvas Euroopas. Tegelikult ei ole. Et eestlaste usklikus või religioossus on täiesti võrreldav, mis tahes muu rahva religioossusega. Vahe on selles, et eestlased ei seo ennast konkreetse institutsionaalse kirikuga või kogudusega. Ja siin on nüüd ajaloolised põhjused, miks seda ei ole juhtunud. Siin mängib rolli loomulikult nõukogude aeg. Samas võtame teised nõukogude aja üle elanud rahvad ja riigid, seal need tendentsid niimoodi välja ei tule. Ehk siis me ei saa kõike
panna ainult nõukogude aja süüks. Ja me peame ikkagi vaatama, et see nõukogude aeg lõppes ära meie jaoks juba 24 aastat tagasi. Ja meil on juba peale sündinud uus noor põlvkond, vabas Eestis sündinud noori. Ja nemad ei ole ometigi sellest nõukogude aja põlvkonnast, aga nende vanemad küll. Ja küsimus on siis, et kuidas on nüüd Eestis käsitletud usu, religiooni, kirikuga seotud küsimusi nüüd iseseisvuse taastamise järel ja kui palju tänased noored inimesed siis kokku puutuvad nende küsimustega. Et see on väga huvitav selline analüüsi koht küll. Ma tegin nädal tagasi, käisin Saue gümnaasiumis kõnelemas noortele siis 7. kuni 12. klassini, mitte päris kõik klassid, aga ütleme siis see vanus. Ja lasin ka tahvlile pildi sellest samast maailma religioonide jaotusest. Ja see oli päris selline, ma tegin inimkatset, tegin siis, lasin nimekirja seinale maailma religioonidest ja kuidas nad jaotuvad alates siis kristlusest, see oli umbes 2,2 miljardit, siis oli islam, kas oli umbes 1,4 või midagi sellist ja niimoodi edasi. Ja siis selgus, et kõik sellised religioonid, kui nad panna ritta, mis veel statistikasse mahuvad, moodustasid umbes 6,7 miljardit 7,1 ja sinna tekib siis vahe umbes 400 miljonit. Ja ma küsisin nende noorte käest, et vaadake nüüd tahvlile ja kas te leiate ennast siit. Ja tegelikult nad pidid tõdema, et need, kes ei ole konkreetselt ennast sidunud kristlusega, sest kõik muud religioonid olid muude kultuuride religioonid, pigem nagu idareligioonid ja ütleme siis islam või ka siis juutlus figureeris või judaism figureeris seal, siis ma ütlesin, kui te ei leia ennast siit nimetatutena, siis te teate, et te olete selle 400 miljoni hulgas, mis on maailma kontekstis vähemus. Aga me Eestis sageli, meie noored kasvavad teadmisega, et see maailmapilt, mis Eestis on, see, et religioon on, nagu Uku Maasing on öelnud, et religioon on veelgi lähedasem suhe Jumalaga või veelgi intiimsem suhe Jumalaga kui mehe ja naise vaheline suhe. Et Eestis on see suhe nii intiimseks tehtud, et tõepoolest võib-olla mees ja naine räägivad rohkem muudel teemadel kui isegi oma vahel usust näiteks või koolis ei ole mingi probleem kõneleda enam seksist, aga usust me koolis ei räägi. Ja niimoodi ongi, et siis meie noored kasvavad üles selles mullis, kus religioonil, usul, Jumalal ei ole kohta. Seda valikutki meie koolides ei anta. Ja nad kasvavad üles teadmisega, et ülejäänud maailm on samasugune. Ja kui nad siis sinna maailma lähevad, siis nad puutuvad kokku kõigi nende küsimustega. Ja muidugi arvestades seda, mis praegu on toimumas Euroopas või kogu siis ka maailmas, ka see rahvaste ränne, siis need küsimused tulevad meile koju kätte. Ja kas me siis oskame nende küsimustega midagi peale hakata? No just sellest viimasest osutusest nüüd edasi küsides, et tõepoolest tänu sellele tohutule põgenike voolule, mis täna on pidevalt tulemas Euroopasse. Me ei saa öelda, et see on lõppenud ja meil ei ole ka alust uskuda, et see lõpeb homme. Aga sellega seoses on Euroopas tervikuna ja ka Eestis siiski tugevnenud need arvamused, et meil ei ole neid vaja, meie ei ole neid sõdu põhjustanud ja nad esindavad hoopis võõrast kultuuri ja viimasel ajal kuuleb üha sagedamini ka seda, et nad esindavad võõrast religiooni. Nüüd lihtsalt, et oleks õiglus jalule seatud ka, kui me räägime kristluse levikust, siis Ameerika Ühendriikide ja Lõuna-Ameerika riikide nagu Brasiilia ja Mehiko kõrval on, ütleme, summa summarum järgmine kontinent, kus on kristlus viimase 100 aasta jooksul ikka väga kiiresti kasvanud,
on Aafrika. Kui täna keegi deklareerib, et kui tuleb must, siis näitame ust. Sellepärast, et meie oleme kristlased ja meile nende usk ei sobi, siis me võime teha väga tõsise vea. Jah, te just ütlesite väga õige asja, et me oleme kristlased ja sellepärast meile muu religioon või kultuur ei sobi. Ja see on muuseas üks praegu vastamata küsimus, kui me mõtleme selles praeguses olukorras ise enese peale, ehk siis mida me kaitseme. Just. Ehk siis enne kui öelda, et see või teine asi on võõras religioon, võõras kultuur, siis me peame enese jaoks defineerima ja sõnastama, et mis on siis meie kultuur ja mis on meie religioon. Kui me rahvaloendust vaatame, siis ainult kolmandik Eesti elanikkonnast kuulub mõnda kirikusse või on ennast usuliselt määratlenud konkreetselt. Ja see tähendab, või see ei tähenda seda, et ülejäänud 2/3 oleks ateistid. Kui vaadata statistikat või seda sama küsitlust, mis tehti kevadel, siis selgub, et ateistide arv on ainult 9%. Ülejäänud inimesed on ka religioossed. Nad on pigem siis nii-öelda agnostikud, nad usuvad, et pigem on olemas mingi jumal, mingi energia. Aga kui me hakkame teisi religioone, teisi kultuure tervitama, vastu võtma või nendega me peame hakkama kõrvuti elama, siis tekib küsimus küll, et aga mis siis on minu? Ja omal ajal, kui ma olin ka koolis religiooniõpetuse õpetaja, siis ma koolidirektoriga arutasin neid küsimusi. Nimelt seal oli väikene grupp baptiste, kes soovisid hommikul teha palvuse koolis. Ja alguses direktor ütles, et ei, me ei saa sellist asja lubada. Noh, ma ütlesin talle, et tegelikult on meie seadustes isegi kirjas, et sellistes organisatsioonides või institutsioonides, nagu ka vangla, sõjavägi. Kui on soovijaid, eks? Kui on soovijaid, peab võimaldama. Ja loomulikult see sõltub nüüd institutsiooni juhis, see puudutab ka vanade kodusid ja ka koole seal julges. Ja siis ma ütlesin ka direktorile, et kui me nagu kristlastele täna võime isegi nagu ära öelda, et noh, et pole hullu, et minge pühapäeval oma kogudusse, siis ühel päeval on siin samas koolis võib-olla üks käputäis näiteks moslemeid, kes ütlevad, aga meil on õigus. Te olete ise seadusesse sisse kirjutanud selle õiguse. Teatud kella ajal palvetada Mekka poole. Ja nemad tulevad ja nõuavad oma õigusega selle ruumi, selle aja. Ja siis tekib küsimus, et kui nüüd ühed lapsed lähevad tunnist või vahetunnis, leitakse neile see koht, siis teised lapsed küsivad, et kui nemad võivad, miks siis meie ei või? Või kes siis mina olen? Ja siis selgub, et ta ei olegi keegi. Et tal ei olegi siis seda usulist määratletust või mis see siis tähendab. Noh, kui vaadata, mis on kõige populaarsem, siis tõenäoliselt peaks leidma aja selleks, et lugeda horoskoope selle ajal või midagi sellist. Noh, see oli selline huumori võtmes, aga siiski... Ja neid inimesi on palju. No viimane küsitlus oli umbes nädalapäevad tagasi ju näitas, et 3/2 Eesti elanikkonnast usub, et inimestel on sensitiivsed võimeid, kes suudavad teisi inimesi näiteks tervendada. See tähendab seda, et kõige suurem usk Eestis on usk siis sensitiividesse või imeravijatesse ja sealt tuleb välja see inimeste loomulik religioossus. Inimesed on oma loomult pigem usklikud kui uskmatud ja ma arvan, et iga valitseja teeks õigesti, kui ta aitaks oma inimestel natukene välja valida seda konkreetset religiooni, sest siis on olemas ka valitseja jaoks või valitsuse jaoks see partner, kellega suhelda selle konkreetse religiooni, selle konkreetse kiriku või usundi esindaja. Ja ma olen ka öelnud, et praeguses ärevas olukorras, kriisides, me oleme ju rääkinud ka isegi sõjaohust, mis ma loodan küll on ja jääb teoreetiliseks, aga igasugustes rahututel aegadel, kui tekib mingil põhjusel poliitiline kriis, siis muutuvad väga oluliseks spirituaalsed liidrid. Ja siis ongi küsimus, et kes on see liider? Ütleme ühiskonnas, kus ei ole selget institutsionaalset, spirituaalset või vaimulikku
liidrit välja valitud või ei ole riik kellegagi asunud nii-öelda koostööle. Et keerulistel aegadel inimesed tulevad kirikusse. Ja siin ongi, meil on ka Eestis ju kirikute võrgustik, meil on ikkagi üle Eesti kõikide erinevate kirikute peale kokku väidetavalt ligi 400 erinevat pühakoda. Nendest umbes pooled on siis Luteri pühakojad, aga seal juures siis väga palju ortodoksi kirikuid. Ja kui nüüd on inimesel kas või isiklik kriis või on ühiskonnas mõni kriis, siis muutuvad need kirikutornid, mida muidu ollakse nähtud linnapildis väga oluliseks. Ja kui nüüd ajaloost lihtsalt tuua üks näide, mis võib olla nendele vaatajatele, kes väga ei ole kursis, kui palju siis Eestis neid kirikuid on, siis tuletame meelde, et niisugune administratiivne ja haldusüksus nagu kihelkond on tegelikult just nimelt kujunenud vastavalt kirikute võrgustikule ja igas kihelkonnas on kindlasti üks kirik. Võib-olla, et nüüd on ka juba neid territooriume, endisi kihelkonna territooriume, kus neid on rohkem, aga üks kirik oli seal kindlasti ja kihelkondi oli meil suurtes piirides 100 ja üle selle. Nii et nii see on. Ja muidugi ühele asjaolule ma tahaksin veel tähelepanu pöörata, et enne kristlust oli näiteks siin Eestis arvatavasti kõikide arheoloogiliste ja ka keeleliste andmete põhjal oli inimeste suhe loodusega, oli religioosne, aga ta oli muidugi üsnagi niisugune võrdsetel alustel, ehk pariteetsetel alustel toimiv koos elu ja kui oodati, et loodus annaks piisavalt vihma, piisavalt väikest, selleks, et inimestel oleks süüa ja kehakatet ja kõike muud, siis käidi offerdamas kivide ja pühade puude juures. Ja võib nüüd küsida, et kas see on lõplikult maailmast kadunud, siis me päris nüüd analoogi me ei leia, küll aga me leiame ühe saareriigi, kellel on oma niisugune enamus rahvausk, see on shintoism ja see on Jaapan. Meil peaks olema õpilastel, ka üliõpilastel võimalus religiooni lugu õppida. Ja mulle tundub, et see on muutunud veel aktuaalsemaks see küsimus, kui see vahepeal on olnud. Viimased andmed, mis pärinevad haridusministeeriumilt endalt, on need, et täna on Eestis umbes 550 üldhariduskoolist kõigest 57 sellised, kus mõnes astmes, mõnes klassis enamasti ainult valiku alusel või lapse vanemad või siis õpilased on ise valinud suuremates klassides selle aine õpetatakse religiooni õpetust. Ehk siis 550-57 vaid mõnele ja see protsent nendest, kes siis mingil kujul puutuvad kokku erinevate usundite õpetusega ja ennast harida saavad, on selline alla 3% õpilastest. Ja nendele lisaks on siis muidugi kristlikud koolid, aga see on teine teema. Ehk siis enamus meie õpilastest ei saa kuni täisealiseks saamiseni mitte mingisugust haridust sellises võrdlevas usundiloos. Ja see on tegelikult mõeldes sellele, kuidas me peame hakkama ka erinevate kultuuridega kokku puutuma või juba puutume ka reisides mööda maailma. Meie inimesed ju sõidavad väga palju ja väidetavalt 200 000 inimest elab üldse Eestist väljas, siis et mõista, et ka sallida, et olla tolerantne, selleks tuleks rohkem teada ja tunda. Ja ma arvan, et siin tuleks tõesti meie haridusministeeriumil tõsiselt mõelda nende asjade peale.
Aga tulles selle shintoismi mm-hmm. ja maausu ja, mm-hmm. Ja kõige selle teema juurde, siis on päris huvitav, et on ju religiooni loolased ja religiooni antropoloogid ka ju välja joonistanud, et nõnda nimetatud ürgusund, mis paistab välja erinevates loodusrahvastes, on nad siis Austraalia aborigeenid või indiaanlased kuskil Ladina-Ameerika või ka Põhja-Ameerikast kuni Lõuna-Ameerikani välja või ka Siberi loodusrahvad, ka Soome-Ugri mm-hmm. rahvad. Mm-hmm. Et me näeme seal sellist nõnda nimetatud loodususundit, mis on teatud mõttes universaalne. Selline šamanism, looduse hingestatus, usutakse, et looduses on omad vaimud, omad hinged. Ja see on selline ürg usk, millest siis hiljem on välja kujunenud siin seal juba konkreetsemad religioonid, mis siis lõpuks kanaliseeruvad juba teatud organiseeritud või institutsionaliseeritud religioonides või uskudes või kirikutes. Ja siis võtame veel ühe universaalse näitaja, et kui me võtame, et 7 miljardist 6,5 miljardit inimest on endale välja valinud konkreetse religiooni, siis see näitab, et suur osa maailma elanikkonnast usub jumalasse, jumalatesse või kõrgemasse jõudu ja nad on ka sellele jumalale annud nime. Ta ei ole mitte ebamäärane energia, vaid nad on tegelikult ikkagi annud nime. Ja noh, vahel ma olen ka noortel öelnud, et kui nii paljud inimesed on jõudnud sellele äratundmisele, siis miks ma peaksin vastuvoolu ujuma, miks ma peaks leidma, et on teisiti ja tundub, et pigem selline ateistlik lähenemine, täielik teispoolsuse eitamine on õpitud ja kõik ülejäänud on pigem loomulik. Ja muidugi shintoismist veel ja Jaapanist rääkides, mis on väga huvitav, muuses eestlasi ja jaapanlasi on oma vahel võrreldud positiivses mõttes ka sellepärast, et mõlemal rahval on selline esivanemate austamise komme. Et kui me vaatame, mis moodi hingedepäev või jõuluõhtu või kõik need kalmistupühad, mida läbi viiakse siia maani Eesti kalmistutel, kihekonna kalmistutel, kui palju inimesed, Eesti inimesed käivad haudade peal, viivad küünled. Ma just koolis küsisin laste käest, et öelge mõni religioosne toiming, millel te olete osalenud. Nad ei osanud öelda, kus juures nädal enne seda oli toimunud Pariisi terrorirünnak. Ja me ju kuulsime ka, et kõikides koolides viidi läbi leinaseisak. Ja nad ei osanud öelda. Ja siis ma ütlesin, aga kas teil oli koolis leinaseisak? Ja oli. Ütlesin, aga mida te tegite seal? No see oli solidaarsus. Ma ütlesin kellele. Et kas need inimesed, kes hukkusid, kas nad nägid seda või nende lähedased, kas nad nägid seda. Et see oli tegelikult teie enda jaoks oluline. Nende inimeste jaoks, kes siis selles leinaseisakus osalesid ja võiks ju küsida, et kui meie koolisüsteem on täiesti mitte religioosne, siis mida selline solidaarsus hakkas tegelikult endas peitub. Ja ma olen toonud ka ühe näite juba ühes varasemas intervjuus, et kui Eston Kohver oli mm-hmm. Venemaal vangis, yeah. siis me kantsime neid kollaseid lindikesi. Ja ühel momentil meie president ütles, mõtleme Eston Kohveri peale. Ameerika president oleks ilmselt öelnud, et palvetage tema pärast. Mm-hmm. Aga mida tähendab mõtlemine? Et kas ma lähen koju, istun diivani peale ja ma hakkan mõtlema Eston Kohverist? Yeah. Tegelikult on selles olemas täielik selline palve mõõde, et tegelikult isegi meie president, kes võib-olla teadlikult ei tahtnud mõelda palvetamise peale, ta tegelikult andis inimestele sõnumi, et me kannaks Eston Kohverit tema mures ja tema perekonda oma südames ja tegelikult mida kristlane teeb, ta nagu palvetab selle pärast. Et meis on olemas see religioossus. Aga muidugi, kuivõrd meie saate pealkiri on rahvaadvokaat, siis ma ei toimiks õigesti, kui ma ei küsiks teie käest seda küsimust ja võib-olla ka silmas pidades just nimelt seda aega, kus me ehk püüame ise endaga ja maailmaga rohkem lepitust otsida. On siis islam tõepoolest terrorismi religioon? See on väga lihtsustatud lähenemine, aga seda ju ei taju mitte ainult
moslemid, kes praegu tõenäoliselt kannatavad selle all, et selline silt on neile külge löödud. Me ju Eestis siiamaani ka kristlastena peame kogu aeg seletama ju seda nõnda nimetatud tule ja mõõgaga teooriat. Et see on üsna sarnane selline sildistamine, et risti usk on paha või kirik on paha selle pärast, et ta jõudis läbi vägivalla Eestisse. No, tegelikult, kes vähegi ajalugu tunnevad, teavad, et kristlusega oli kokkupuude varem, teavad, et Saksa ordu kasutas kristlust oma nii-öelda kilbina või oma ettekäändana. Ja täpselt sama asi on toimumas päris selgelt ka islami maailmas, kus teatud radikaalsed äärmusrühmitused kasutavad, võtavadki välja Koraanist need konkreetsed laused kontekstist välja ja kasutavad neid just kui ettekäändana. Ja tõenäoliselt nad muidugi usuvad ka seda, et nad teevad selge usulise teo ja muidugi see on äärmuslus, mis tahes religiooni või ka ideoloogiaga, kui võim lööb käed või poliitiline võimu iha lööb käed ideoloogia või religiooniga, siis paraku on alati see vaimne pool see, kes kannatab, aga ometigi pärast seda vaimset poolt süüdistatakse. Et mina ei saa öelda, et ükski religioon, ükski usund oleks oma eos pahatahtlik. Et inimesed on need, kes selle muudavad selliseks. Ja vähemasti ristiusus ja kümnes käsus on olemas üks käskudest, mida Jeesus evangeeliumide järgi erakordselt tähtsaks pidas. Ja mis minu meelest on väga sobiv rõhutada just praegu ennem jõulude saabumist ja tegelikult silmas pidades ka seda, mis maailmas toimub. Lihtsustatult ümber öeldes, et kõike seda, mida sa teed oma ligimesele, teed sa minule ja kõike seda, mida sa jätad tegemata oma ligimesele, jätad sa tegemata minule, ütles Jeesus. Kui nii võtta, siis ei ole ju enam ilusamat käsku. Kuigi jah, kümnes käsus on ka see, et minu kõrval ei tohi olla teist jumalat. Aga see on vähemasti ka nendele, kes panevad asju kaalukausile, peaks ära selle tasandama, sest võib ju ka ütelda, et just nimelt ristiusk ühe ülima käsuna palub armastada oma ligimest. Jah, see mulle meeldis see, et te tsiteerisite seda armastuse käsku just selles võtmes, nagu te tegite, et kõik, mida me teeme teisele inimesele, me teeme Kristusele või Jumalale. Ehk siis tõepoolest ristiusus on see inimese Jumala näolisus väga selgelt esil. Me võime lugeda piibli algusest peale, et inimene lõi, või vabandust, Jumal lõi inimese oma näo järgi. Ja Jeesus õpetuse kohaselt saades inimeseks, Jumal sai inimeseks, ta sai meie sarnaseks. Ja nüüd kõik, mida ma teen oma ligimesele, ma teen tegelikult ka Jumalale. Ehk siis mitte ainult see mõõde, mitte ainult see horisontaalne mõõde, et me teeme vastastiku heategusid või me jätame vastastiku halvad asjad tegemata, vaid siia tuleb ka selgelt see vertikaalne mõõde juurde. Ehk siis ma teen midagi või jätan tegemata sellepärast, et ma olen võrdne selle teise inimesega seistes Jumala palgees. Et Jumala palgees me oleme tegelikult kõik ekslikud. Kõik me vajame Jumalalt armu, me kõik vajame ka üksteiselt mõistmist, aga me oleme kõik Jumala palgees võrdsed ja ootame, et tema meid siis tõstaks ja ütleme siis, kui me räägime juba sellises usulises mõõtmes, et meil oleks ka elu pärast seda elu siin maa peal. Jah, ja ennem jõulupühi
näidatakse väga paljudes kanalites ja ka filmikanalites pikki mängufilme, mille süžee on võetud piiblist, et need, kes piiblit ei ole lukenud, et ka nendest filmidest peaks vastu kumama ju see, et Jeesus Kristus, kui ta maa peal elas ja oma õpetust kuulutas, et tema ei pööranud selga teise usulistele, ta ei olnud ainult oma sõpruskonna liider, vaid väga sageli oma tegudest. Ta tegelikult just nimelt rõhutas seda, et see pole oluline. Loomulikult ei kutsunud ta üles patuelul, aga tõepoolest üks niisugune episood piiblist ja Uuest testamentist, mis väga sageli ka filmi maailmas leiab käsitlemist ja mis on tegelikult ka just kui vanasõnane jõudnud meie igapäeva käibes, et see, kes on õige, see võtku kivi ja visaku esimesena, kes meist on patuta, see visaku esimesena. Ja seal oli ju tegelikult tegemist naisega, kes oli abielu rikkunud ja keda tema hõimukaaslased leidsid, et teda tuleb selle patu eest tuleb hukata ja Jeesusele antigi kivi. Variserid soovisid, et Jeesus oleks esimene, kes selle kivi selle naise pihta viskas ja tema küsis siis, et teie, kes te siin seisate, kes teist on patuta, see võtku ja visaku. Ja siis viskasid kõik kivid maha. Ja, et Jeesus tõepoolest, kui me vaatame tema tegevust evangeeliumites, ta ei teinud kellelgi vahet. Pigem jah, ta kritiseeris neid silmakirjalikult käituvaid enamasti ülikute või ka preestrite hulka kuuluvaid vaid inimesi või seda ülikute klassi, kes pigem oli kinni paragrahvis, kui sellises loomulikus armus ja hoolimuses. Ja see abielu rikkunud naise lugu on tõepoolest üks väga ilus lugu. See ütleb selgelt ju ära, et me keegi ei ole õigustatud olema teiste üle kohtumõistjad, nõnda, et me võiksime määrata inimese elu ja surma üle. Need nii-öelda fataalsed otsused või meie elu muutvad otsused või elu saatust või lausa meie elu pikkust muutvad otsused on Jumala käes. Me kõik oleme Jumala ees võrdsed. Muidugi küll ütles ju Jeesus, ega ta ju ka ei õigustanud selle naise tegu. Ta ütles, mine ja ära tee enam pattu. Ja loomulikult, kui me nüüd ka, mis ei tähenda, et keegi teine oleks olnud vähema patuga kui see abielu rikkunud naine. Tõesti, Jeesus ütles, et kes tunneb, et on ilma patuta, siis palun heitku kivi. Ja see ongi meie hoiak, kui me inimestega suhtleme, võõraste inimestega suhtleme, et me peame vaatama, et tegelikult on see peegel. Ükskõik millise patuga inimene on, ka minul on omad patud. Ka mina vajan armu, ka mina eeldan, et keegi minu pihta kivi ei heida. Aga loomulikult peame me ka järgima Jeesuse üleskutset, et mitte tegema enam patu. Me peame ka ikkagi püüdma kogu aeg ennast muuta. Ja loomulikult, kui me räägime ka inimestest, kes ei usu või teiste usulistest, siis kristlik kirik muidugi õpetab, et on vaid üks tee ja tõde ja elu ja see ongi Kristuse järgimine ja see ei tähenda alati ainult pööramist või teise inimese ära pööramist, vaid see tähendab seda, et mina oma eluga, oma õpetusega näitan seda eeskuju, mida ka teised võiksid järgida. Ka teise usulised ühel momentil. Et see on see, mida Kristus on õpetanud. Peapiiskop Urmas Viilma, saate lõpetuseks ma küsiksin, mida te, ma ei küsi, millise kirjakoha valib Eesti Evangeelne Luterlik Kirik sellel jõululaulpäeval. Jõuluevangeeliumid kuulutatakse kõikide jõulude ajal olenemata aastaarvust, aga
Mida te ütleksite täna nendele inimestele, kes vaatavad televiisorid sellel kõige pimedamal ajal ja kes on oma muremõtetega väga üksi ja nad tunnevad, et nad tegelikult, mis minust nüüd tühjast inimesest sõltub, näed, mis maailmas toimub. Et kuidas saada see rahu ja tegelikult ka kas või kübeke rõõmu jõuludajaks oma südamesse? Ma arvan, et see peegli narratiiv, mida siin korra sai juba kasutatud, olekski väga, väga selline lihtsustatud lähenemine, et täpselt selline, nagu on maailm minu vastu või mina maailma vastu, et see paistab meile peeglist. Et kui ma tahan, et minu suhtes ollakse heatahtlikud, siis ma pean alustama kõigepealt sellest, et ma lähen peegli ette, olen ise heatahtlik ja see nägu, mida ma näen peeglis, seda näevad teised ka minu juures. Ja küllap siis ka vastatakse mulle, et Jumal ei ole jätnud inimesi kunagi ka kõige raskematel aegadel üksi. See on see sõnum tänases rahutusajas. Ja jällegi, nagu me saadet alustades ka ütlesime, et kui me jääme ainult vaatama ise enda tasandil, siis me võime ennast matta nendesse mustadesse mõtetesse. Aga kui me vaatame ajaloo kontekstis, kuidas Jumal on läbi kandnud ka Eesti rahvast veel raskematest olukordadest, meie rahva arv on olnud vaid mõnisada tuhat, on olnud ajaloos selliseid aegu. Meil on olnud külad põlenud, hävinud. Täna on meil elu ikkagi väga ilus ja meil on turvaline. Ja ma arvan, et kui me näeme, kuidas meid on kantud, see peaks andma meile julgusega edasi minekuks, aga loomulikult, et olla armastusväärne ja tajuda armastust siis nii-öelda horisontaalsel tasandil ligimese suhtes, see on võimalik kindlasti paremini siis, kui me teeme oma suhted korda ka vertikaalsel tasandil, ehk siis mina ja Jumal. Et igal ühel on meil oma suhe Jumalaga ja ma arvan, et temaga saab kõneleda, aga see inimene, kellel ei ole inimest kõrval, kellega rääkida, saab Jumalaga alati kõneleda. Suur aitäh ja hea vaataja. Soovin sulle rahurikkat jõuluaega. Soovime teile kõigile ilusat jõuluaega, ükskõik siis, millesse või kellesse te usute, aga headusesse, teise inimese heaks, millegi tegemisse, mida sa tahaksid, et sinulegi tehtaks. See kõlbab, ma arvan, kõigile meile olenemata sellest, millise kirikuliige me oleme või ei ole kirikus üldse. Ilusat jõuluaega teile. Aitäh! We'll be right back.